Nĩna wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, watinda nesa ũmũnthĩ wa thanthatũ, matukũnĩ 10 mwei wa 9, mwaka wa 2022. Syũngamĩte saa 1:30 kamũndeli, masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, maũvoonĩ ma ũsakũani 2022. Na ĩndĩ nĩ mũthenya ũla maũndũ maingĩ makĩtĩka. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ayasya kana kava kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei kana opposition. Ndyĩsĩ mawoni maku nĩ meva ĩũlũ wa ũneeni wa ndongoi ĩno ya Ũkamba, Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka ayasya kana kava kwĩkala ngalĩko ya ũlei myaka 5 ti mbingĩ. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915, ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Vai ndĩvi, ambĩa na Ndeto TV, na ĩndĩ maũtũmani angĩ no moke kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kava kwĩkala ngalĩko ya ũlei myaka 5 ti mbingĩ, nĩ ũneeni wake Kalonzo Musyoka. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwathana kũthũkũma na silikalĩ ya William Ruto. Ene nthĩ Matũngũlũ meenda ndongoi ikwatane, Seneta Kavindu ayasya ena mũĩkĩĩo na Wavinya. Na kĩmanyĩsyo kyeũ kya SEKU ũvonge wa Mwingĩ kũtũmĩa silingi milioni 350. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũtambanie nginya mũthya. Na twĩambĩa nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwaweta kana kavaa makekala ngalĩko ya ũlei nĩ kenda kũlũnga silikalĩ ya William Ruto. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Ũkamba wa Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwasya kana kwĩkala ũlei kwa ĩlungu ya myaka 5 ti mbingĩ. Kavindanĩ kau, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũlivoti nĩ kana mũnini ũũ wa president wa tene nĩwavyaĩa itheka maũvoo ma kana nũnakomanie na Ruto. Ayasya enda ũkomana na Ruto akamba kwĩthĩwa aineenania na kyama kyake kya Wiper na ĩndĩ na ũtongoi wa ngwatanĩo ya kyama ya Azimio. Twone a maũvoo kwa wĩthĩano. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavyaĩe vaasa nzake sya kana nũnakomanie na mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto, na kana ena mũvango wa kũthama Azimio na kũkwatana na Kenya Kwanza nĩ kenda athũkũme ĩmwe na Ruto. Kalonzo nĩwaweta kana ngewa ila siendee na ũnyaĩĩkyo mĩtandaonĩ vamwe na visa syake akethanĩtye na Ruto nĩ sya tene mwakanĩ wa 2018, vala Ruto wookie kwake kũmũkiakisya ĩtina wa kwasya ĩthe wake. Wengine walikuwa wanaweka kwa mitandao. William Ruto alikuja kuniona wakati nilipoteza baba yangu mzazi. Yaani jana, in 2018, jana wanaweka hizo. Ni kusema Kalonzo amekutana na Ruto, jameni. Mimi sio mtu wa kichini chini. Nikitaka kukutana na Ruto, nitakutana na yeye wazi baada ya kufanya mazungumzo na chama chetu cha Wiper na Azimio la Umoja One Kenya. Kalonzo nĩwongela ĩngĩ kũweta kana nĩ kavaa makekala ngalĩko ya ũlei malũnge silikalĩ ĩĩ, aiweta myaka 5 nĩ mĩnini mũno, na mwakanĩ wa 2027 nĩwĩsĩ we akosa kĩvĩla kĩĩ kwa matei ma Ngai. In effect, it's better for me when I'm in opposition to deal with these people. We basically said that 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can. And we are ready. We are ready. So don't be, hakuna kitu ya kuwa na shida. I now want to take this opportunity also congratulate President-elect who will become president on Tuesday, William Ruto. Kalonzo na ũla ũkũneenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩla kyatwaĩiw'e kũya Mũkalala ĩla yĩ Yatta kaũndinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana nĩmekwĩkĩa vitii kũĩkĩĩthya silikalĩ ya Ruto nĩyaseũvya silanga wa Yatta nĩ kenda kũtetheesya ene nthĩ na kĩw'ũ. Kwĩna lĩu wa kwĩana, andũ maitũ mena nzaa. Liliai mũno kĩw'ũ kĩĩ kya mũtao ũndũ kĩtonya ũtetheesya andũ maitũ. We had hoped kana twosa serikali, twendaa kwĩkĩa Yatta Dam programuni ĩthwe priority. Yatta Dam. nĩ kana mwaitũ tona ũnathũkũmaa wĩa wa na vinya ũu wa kũĩthya andũ make, and because she's a serious farmer, wĩthĩe she can also do the same. Never mind, hata kama tutakuwa kwa opposition, we'll push. We'll push for Yatta Dam and push for everything else. Ona ũu wĩ o vo nĩwaweta kana mo nĩ aatĩĩi ma mĩao, na nĩkyo maneetĩkĩlanile na ũtwi wa koti mũnene, na nĩmekũnenga Ruto ndaĩa nĩ kenda athũkũme ene nthĩ ma Kenya ũndũ vaĩlĩte. Tunamheshimu. Unajua, we did not agree at all with the verdict of the Supreme Court, but we are bound by it. And this is what a nation is. Tutameza hiyo uchungu wote kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Machungu hayo tutayameza. Tuko tayari kuyameza, lakini tukijua Mungu ako pamoja nasi. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Nĩ mũvea Jose, na ĩndĩ nĩ kumana na ngewa ĩsu yake Jose, vala nĩũkũlĩtye we nũkwata mbau ũneeni ũsu wa Kalonzo kana kava kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei kwa ilungu ya myaka 5 nĩ kenda malũnge silikalĩ na 2027 ayalũka ĩngĩ nthĩnĩ wa mathaũ na kwĩtya kĩvĩla kya president. Tũneene kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ambĩa na Ndeto TV, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ũsakũani 2022. Tũsonge na mbee. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana nũkũthũkũma na President mũnyuve William Ruto, na ũla ũkũavĩthw'a Wakelĩ wa matukũ 13 mwai ũũ wa 9. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Ũkamba wa Mwala, Wavinya nĩwasya kana kĩeleelo kya kũthũkũma na Ruto nĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka. Kavindanĩ kau, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na kũmũkwata mbau mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwaendee na kũmbany'a maũvoo asu, na kavinda kala makwĩthĩwa maivya nesa, nĩngwĩtha ndiũnengeleelya. Twĩ o Masakũ nĩ kana ekali ma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda atongoi kũthũkũma kwa vamwe na mwene nthĩ nĩ kenda kĩsio kĩĩ na ĩlembeta ya Ũkamba kwa vamwe ĩkwate maendeeo. Kavindanĩ kau, ekali aa nĩmamũkatha ngavana mweũ wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwa kũvingũa maũndũ amwe ala manakwamĩte ta mataa ala matanaakanaa mũsyĩnĩ wa Tala. O tondũ Boni Mũtĩsya ũkũelesya, nĩ kana nake seneta wa kaunti ĩĩ Mwandu, Agnes Kavindu wa Mũthama, nĩwasya kana ena mũĩkĩĩo sula wa Masakũ nũũvĩndũka ĩtina wa Mwandu Wavinya kwoseleela ũtongoi ta ngavana. Mũuo kana ũsesei na ũthũkũmi wa ene nthĩ woneka ũendee na kwaĩla mũsyĩnĩ wa Tala ĩtina wa kũvetewa kĩvindu kingĩ kĩla kĩmekũmbĩlĩte kwa ĩlungu ya saa. Mataa ala methĩĩtwe maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ namo kwoneka mathĩnĩkĩiwe na kwambĩĩa ũmulĩka. Kĩndũ kya mbee, nĩenda amba ũtũngĩa ngavana Wavinya mũvea nũndũ wa kĩla twonie yoo. Waisya mataa maitũ nĩmakanie Tala, na tũĩ twĩ na thĩna mwingĩ na kĩvindu kĩĩ kingĩ. Kũu nĩvo ngwasya nĩtũkwona ngavana witũ nĩwambĩĩie na ũlilikana mwene nthĩ wa kawaida. Ta ithyĩ boda boda riders, vaa tĩĩ na kĩvindu kingĩ, o na iveti sya ũta syĩndũ mevingaa tene nũndũ wa kĩvindu. Na nĩvo tĩendaasya ene nthĩ ma kaunti yitũ ya Masakũ tũkwatĩĩei ngavana witũ na tũimũsupport. Seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, easya kana ena mũĩkĩĩo ki ngavana ũla ũnavikie na ũsakũa nũkwĩthwa aithũkũma mwene nthĩ nesa. Nawe ta seneta nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na kũlũnga ngavana kw'onthe kũla ũkũthi ũtee na kũĩkĩĩthya kana nĩmatũngĩanĩa na kũelelangya kaunti ĩno ya Masakũ. Nĩnĩsĩ na nĩ sure nũkũthũkũma nesa. Na embwa no vandũ noona aithi kando kana aislick vanini kĩwĩa, ngamwĩtaa o nesa, tũkaneena nesa, ngamũlũnga, akalũngalĩka, na ndiona twĩmbwa na kaũ. Na kwoou wĩa wa Masakũ wĩmbwa wĩ laisi mũno vyũ wa oversight, nũndũ nake Wavinya nĩnĩsĩ nĩ mũthũkũmi. Kwĩanana na Seneta Kavindu, nĩ kana kĩeleelo kĩnene kyoo ta atongoi nĩ kũĩkĩĩthya kaunti ya Masakũ nĩyathũkũmwa, na ĩngĩ nĩmekũendeea na kũthayũũkya amwe ma maũndũ ala mevikie na ũkwama, vamwe na kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ onthe ma kaunti ĩno ya Masakũ nĩmathũkũma na nzĩa ila syaĩlĩte. Yu wathi Masakũ wĩĩthĩa street lights syakene, na ĩla tũnaendie Masakũ ĩvinda ya kura iitalwa, navikie Masakũ natelema nũndũ neewie wia. It was in total darkness, yaani kwĩ kĩvindu kingĩ mũno vyũ, ũkethĩa ona nũũkĩa, ndwenda kumaalũka nũndũ wa kĩvindu. Lakini yu stima nũnatũngĩie, takataka siendee na kũvetangwa, na nĩnĩsĩ sivitalĩ, machines ila naĩ mbanangĩku, most of them nĩ repaired, na ndawa nĩnĩsĩ within the 100 days ila watũnengie manifestonĩ yake nũkwĩkĩa ndawa. Na nĩkũlĩtye Gavana Wavinya ndakekĩe o ndawa tũ, lakini ekĩe ndawa syonthe wĩthĩe o na andũ aingĩ, nũndũ aamwaitũ na anau ala me kũya mĩsyĩnĩ, mowau ala mamathĩnasya mũno nĩ ma sukalĩ na ma pressure. Na nĩkũlya Ngavana Wavinya ayĩkĩa ndawa isu akotheesye mũno nĩ kana wĩthĩe andũ aa. Ĩngĩ ene nthĩ aa namo nĩmethĩwa maendekethya vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi onthe ma kaũntĩ ya Masakũ, kwĩkĩa ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana mwene nthĩ nake nĩwatanĩa kũsakũa atongoi. Ĩĩ, kĩndũ ngwendaasya ti atongoi aa mekũlilikanw'a wĩa, makũne wĩa woo. Kĩndũ kĩla kĩkatũtethya nĩ kũkwatĩanĩa na atongoi ala twasakũie, na tũikethe na kaũ na ngavana witũ, na tũimũsupport. Na wona Masakũ yai vaasa, nũndũ ona nũkwona kyeni kyambĩĩie kwoneka nthĩnĩ wa kaũntĩ yitũ ya Masakũ. Twĩ na ikundi twambĩĩie na nĩsyekalile ta siũkw'a nũndũ wa kwaa inandũ. Kũu nĩvo tũũkũlya Ngavana Wavinya ekale nthĩ o naitũ na aitwĩta ta ithyĩ matongoi ma boda boda riders, nĩ kana wĩthĩe nĩwatũkĩlya kĩ-maisha. Kavindu ĩngĩ aendee na kũlya kwĩthĩwe na ũthũkũmi mũseo, nũkũweta kana mĩio yonthe ĩla ĩthooetwe kũtethya mwene nthĩ masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Masakũ nĩyathũkũmaa na kũkunĩkĩla mũno ethĩwa ve ĩmwe ĩteũthũkũma nayo kwĩthĩwa ĩiseũvw'a kenda kwaĩlangya maũndũ ma ũiiti ala mekwetwe nĩ mwene nthĩ mũno. Wĩse kwĩthĩa nĩwasisya mũno vyũ masivitalĩ, wĩthĩa andũ mayũthi makewa makakũnĩwe visa o nza, visa syaĩle ũkũnĩwa ovu sivitalĩ na syovo, facilities isu syĩvo, kwoou asisye mũno, nũndũ ve o andũ nĩw'e maimbĩa scan no metũmĩtwe makekĩwe nza, lakini vasiw'e nũndũ nĩnĩsĩ scan, machine ya scan ta Masakũ nĩnaseũviw'e wĩthĩe nĩmeĩkalĩ vau. Na isisya hospitali ila ingĩ syonthe ona level 3, 2, wĩse kwĩthĩa ona dispensary syĩna facilities ila andũ matonya kũ access. Tũimũlilikany'a kana watwathie kĩwanza kya sivitalĩ sya nthĩ. Kwoou aisye alilikane kĩwanza kĩu kenda sivitalĩ yambĩĩsye, nĩ kana twĩsĩthĩa twakwata ũiiti ũla mũseo. Nũndũ andũ ma sya nthĩ methi vaasa mũno kũiitwa, maimantha sivitalĩ ila syana syawaa na nzĩa ĩ nthũku. Na saa ingĩ kana kawaa ũtukũ, ũtonya kwawa nzĩa ĩla ũkatwaa nayo, na kwaua kwĩ mbua mathĩna maingĩ mũno ma transport. Kwoou aisye alilikane sivitalĩ ĩsu ĩkenda ambĩĩsye. Tũkwakana streetinĩ kwĩ kĩvindu kingĩ vyũ, na nengĩ tũimũtũngĩa mũvea. Na nengĩ vaa tũũngye sokonĩ, waisya iveti sitũ ũndũ siũta nĩ squeezed mũno. Kwoou akethĩwa ekala nthĩ, akona mamanthĩ o kĩwanza, makeveta lelũ, wĩthĩa nĩ sawa. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno Boni, na ĩndĩ nĩwavikie na kwĩw'a ene nthĩ asu vamwe na seneta wa kaunti ĩno ya Masakũ maineenea ĩũlũ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Ĩla ngewa nĩkwĩte Dani aendee na kuua, nĩwavikie na kũmĩvĩvĩthya, nĩwambĩkĩĩa yo, na yu nĩenda kũũnengelelya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nũkũthũkũma na President mũnyuve William Ruto, na ũla ũkavĩthw'a wa kelĩ wa matukũ 13 mwei ũũ wa kenda. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Ũkamba wa Mwala, Wavinya nĩwasya kana kĩeleelo kya kũthũkũma na Ruto nĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka. Kavindanĩ kau, nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Dan, tũnengelelye ngewa. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kya mũtũtia James Mutinda kĩsionĩ kya Kaloleni, Ngũlĩnĩ sub-location, Ũkamba wa Mwala. Vaa Wavinya nĩwaelesya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na silikalĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa mũsumbĩ mũsakũe vaa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmatiũũka kuma silikalĩnĩ ĩsu nginya silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Tumepata rais wa Jamhuri ya Kenya, yule tunaapisha tarehe on Tuesday, that is 14th, 13th, tunamwapisha 13th. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja. Na watu wa Machakos, tukae na amani. Sisi tunapenda amani, si ndio? Watu wa Machakos tunapenda amani, tukae na amani, tufanye kazi na Rais Mheshimiwa Ruto, kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika. Na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Mnataka nifanye kazi na ile serikali iko? Mnataka nifanye hivyo? Hebu nionyesheni kama mnataka nifanye hivyo. Ĩngĩ ndenda ene nthĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masaku kũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ndaelesya kana ona ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja kwasya kĩvĩla kyu kya ũsumbĩ, ve na wĩkwatyo kana ĩvindanĩ yũkĩte ndongoi ĩĩ nĩtonya ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩmwanenga mwanya nĩthũkũme na serikali ĩla yĩvo nĩ kenda andũ maitũ matetheke. Tiw'o? Tio lazima maisha maitũ makasonga? Ĩ? Na tĩikwatĩĩa mwana witũ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, tio mũnene itũ? Asanti, Ngai amũathime. Watu wa kaunti ya Machakos, nawashukuru sana kwa kunipigia kura nikuwe gavana wenu. Kile nawaomba, mniombee, Mungu anipatie knowledge, wisdom, understanding, patience and good health to work for you. Na najua katika nguvu za Mwenyezi Mungu, hayo mambo yote yatawezekana. Ũndũ wĩ o vo, Enock Kĩo nĩwookĩlya woni wĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mũũngamo ũsu. Ndaelesya kana kya vata oyu nĩ kũthũkũma ene nthĩ ala manamasakũie. Na sisi, mheshimiwa, tunaheshimu watu. Sisi Wakamba ni watu ambao hatuna maneno na wetu. Sisi tuko sawa. For now, we have been assigned a role in the opposition, and unless otherwise directed, tuko pale kwa opposition. Lakini niseme jambo moja, ile 85% ambayo governor aliongea habari yake ya national government, that 85% belongs to the people of Kenya, those who voted for the president and those who did not vote for him. Kwa hivyo pesa ikianza kugawanywa, tusione watu wengine ambao wanasemekana nyinyi hamkupiga kura in the right way, ati nyinyi hampati, wengine watapata. Because if that happens, I assure you, before God and before men, sisi ambao tuko kwa opposition, we shall call a spade a spade. Tutasema, tukiona pesa inagawanywa, kuna mahali watu wanapata pesa na wengine hawapati pesa, on account of how people voted, we shall raise the alarm and we will say without fear or favor that all the money that is in this country belongs to the people of Kenya. Kama Wakamba, tunataka kuheshimiwa, tunataka heshima. Na wale watu ambao wanataka kutembea na Wakamba, basi hao watu lazima wapatiane heshima kwa kiongozi wetu wa Wakamba. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko nĩ avo mũmbunge wa kaunti ya Masaku Joyce Kamene Kasimbi na seneta wa kaunti ĩno ya Masaku Mwandu Agnes Kavindu, ala namo maathana kũendeea na kwaĩlya maũndũ ma maendeeo, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti nĩmaendeea na kwaĩlw'a na ene nthĩ ma Masaku kũtanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũũko. Kĩĩ kyathĩ kya kũmumaasya mũtũtia James Mutinda, ũla nĩ mwana-a-inyia wa avisaa mũnene nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbathi vaa nthĩ ya Kenya, MCSK, Ezekiel Mutua. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaloleni, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea Dan kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ tũyamba kwathũka Ũkamba tũthi kũya kĩsũanĩ. Kyama kya Pamoja Africa Alliance, PAA, nĩkyamũkatha ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kilifi, Amason Jeffa Kingi, kwa kũsinda kĩvĩla kya ũspika wa mbunge ya Senate. Na ĩndĩ nĩ kana aatĩĩi ma kyama kĩĩ measya kana mena ũtanu mwingĩ kwa mũtongoi woo, na ũla nĩ Kingi kũsakũwa ta spika. Ũneeni woo wavikĩĩa na kwĩthĩwa wĩnenganwe nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Doctor William Kingi. Angelina Musee na ĩngewa. Maineenea maovisinĩ ma kyama kya PAA vaa kauntinĩ ya Mombasa, matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana na ũla ũnaĩ kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa, Doctor William Kingi, nĩmakathie ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kilifi na ũla ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ kya PAA, Professor Amason Jeffa Kingi, kwa ũsindi wake wa ũspika wa mbunge ya Senate. The spirit, faithfulness to political agreements as demonstrated by this act will go a long way towards restoring the dignity of politics in our country. Ndongoi ii nĩsyakathĩĩa maseneta ma kaunti sya kĩsũanĩ kwa kũũngama na Kingi, o na kũtw'ĩka me nthĩnĩ wa mĩlengo kĩvathũkany'o ya kĩũteti. Na tunamshukuru mwanzo kwa kumchagua mtoto wetu ambaye ni Amason Jeffa Kingi kuwa katika kile kiti cha uspika. Hii kwetu wa pwani ni kitu kikubwa ambaye sisi twasherekea kwamba mtoto wetu yuko, amechaguliwa pale. Nataka pia kuwashukuru wale maseneta ambaye walishikana, waliungana mkono, wale wa pwani na wale wa Kenya Kwanza Coalition. Hii ni ishara ni kwamba hii Kenya ni moja, si mbili, haijagawanyika, na kwamba sisi wa pwani safari hii ile nafasi tuliopewa ni nafasi kubwa. Ĩngĩ ndongoi ii kyamanĩ kĩĩ kya PAA nĩsyamũkathĩĩa Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto kwa kũanĩsya maũndũ ala meetĩkĩlanile na kyama kĩĩ kavindanĩ kala kyalikile ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. We also take this opportunity to praise the president-elect for remaining true to his word in honoring the memorandum of understanding between the PAA party and the Kenya Kwanza coalition. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru president wetu wa Kenya, Samoei Arap Ruto, kwa ahadi aloitimiza wakati tulipokwenda kuungana na yeye kama Kenya Kwanza. Tulikuwa Azimio, tukatoka tukaenda Kenya Kwanza na tukakubaliana, na moja katika makubaliano tuliokubaliana na yeye ni kwamba party leader wetu Amason Jeffa Kingi ndio atakayekuwa speaker wa Senate ya bunge. Nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya PAA Ibrahim Hamisi nĩwakathĩĩa Kingi, aweta kana nĩ ĩvinda ya mbee kuma yĩla nthĩ ya Kenya yakwatie wĩyathi, mũtongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kũkwata mwanya wa ũsipika wa Senate. Mkataba ambao tumesaini ambao ulikuwa uko open, kila mtu alisoma. Masala ya port tulizungumza kwamba zile services, majukumu yarudi hapa, sio? Yarudi, yeah. Na masala mazima ya appointments za pale pia tuangalie, kuna vijana, kuna watu wasomi katika pwani hii ambao wana ujuzi na tajriba kubwa sana ya kuendeza kazi zile kama wakurugenzi wakuu na kama madirectors katika hata wenyekiti. Kwa hivyo hili ni swala ambalo pia tuna expect, tunatarajia. Ukiona kwamba mwanzo mwanzo urais wake anakimbilia kuja huku, ni kwamba hili ni jambo ambalo ameliweka sana moyoni, na tunamshukuru kwamba wapwani watakiwa wafurahi sana ya kwamba ameliweka swala hili mapema sana kwamba alishughulikie hapa kwetu. Ũneeni woo nĩwakwata mbau nĩ ũla waĩ ambassador wa nthĩ ya Zambia, Sophie Kombe, o vamwe na mũũngamĩi wa aka kyamanĩ kĩu, Surea Hesi, na ũla wamũkũlya Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩwoosaa mwetu kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ na kũmalikya ũtongoinĩ wa selikalĩ nene. And we are looking forward because we did sign a charter with Kenya Kwanza Coalition that all positions that will be appointed, we will have 50% representation. So we are expecting from His Excellency to fulfill this promise, which I'm sure he will, and his first appointments will be from the cabinet, and we are looking forward as Coast women that one of our own from Kenya Kwanza, Mheshimiwa Aisha Jumwa, will be appointed in the cabinet. This will really put us on the national map, and this will actually forge our unity to realize that we have to be together for us to move forward for development of this country. Na tunamshukuru, tutatembea, serikali ni moja na sote tutakuwa tuko pale. Kyama kĩĩ kya PAA kyaseũvisye mwakanĩ mũthelu mwainĩ wa 11 kyelelonĩ kya ũkwatany'a ekali ma kaunti sya kĩsũanĩ maũndũnĩ meũkonĩa ũteti. Nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene na ũla ũnathelile mwainĩ wa 8, kyama kĩĩ nĩkĩnakwatie ayumbe atatũ na MCA 17 Kenya ngima, ũmwe ne wa kaunti ya Kakamega. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie na ngewa yake ya mbondo manthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ. Nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, na ndendete nthĩnĩ wa ũthyũmũo nĩenda kwamba ũsisya maũtũmani menyu ala mũendee na kũtũma kwĩsĩla 23915. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩa na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Na yu maũtũmani elĩ nĩ kenda nĩthi ũthyũmũonĩ. Nĩ ĩũlũ wa ũneeni wa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka wa kana kava kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei kana opposition myaka 5 ti mbingĩ. Nũũkwata mbau ũneeni ũsu. Christine Nzioki asya, "I'm tuned from Tulimani Ward, ndiũkwata mbau ndeto isu nyie." Aha, nake George Isaac asya, "Nĩngũleana, tuned nĩ ngalĩko sya Kayole." Naku ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva, endeea na kũtũma mawoni, nĩngũsoma o tũendee. Kũndũ kathi vaasa, ũthyũmũo o mũkuvĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha njũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Syũngamĩte saa 2 kamũndĩlĩ, na ĩndĩ nĩnaũthokya ĩngĩ twende na maũvoo ma ũsakũani mwaka wa 2022. Mũnini wa Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Seku, Professor Geoffrey Mũlũvi, nĩwatangaasa kana kĩmanyĩsyo kyeũ kya Seku ũvonge wa Mwingĩ kĩla kĩkwakwa Kanzoke ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kaunti ya Kitui kĩtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 350. Mũlũvi easya kana nzama ya kĩmanyĩsyo kĩĩ yu nĩyĩkĩte mĩtalatala mĩseo ya kũĩkĩĩthya mũlati ũũ ũla ũkwamĩte kwa ĩvinda yĩasa nĩwathela. Lina Mũsangi nũvikie Kanzokea na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Kitui, tongoesyo nĩ asomi kana Mwingĩ Professionals no maendee na ũsukumĩa kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Southeastern Kenya University kana Seku kĩsionĩ kya Kanzoka wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa ndongoi ii tongoesyo nĩwe mwene kĩvĩla wa asomi aa Titus Kĩvaa, syĩ na kĩkalo na Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Professor Geoffrey Mũlũvi ũvongenĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ wa kwa Vonza, Kitui Rural nzikayonĩ sya kũthayũũkya kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ na vala mwako wa gate ya sukulu ũũ watiwa ũte mũminũkĩlye myaka kauta mbĩtu. Ũneena na kameme kaa ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo kĩĩ, VC ũũ nĩwaelesya kana nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩmaweta ũndũ meũthi kũtambya na mbee nĩ kenda kũĩkĩĩthya kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩakwa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Akyenda kũmanya mĩvango ĩla university nayo ya kũseũvya ĩla campus manengie university the land kana nthĩ kũya Mwingĩ taoni, na nĩtwanjadiliana na tweleanwa ũndũ twaĩle kũthi na mbee tũthũkũme na local leadership, the national government, the county government ya Kitui, namo na university yitũ wĩse kwĩthĩa nĩtwathengeesya kĩsomo vakuvĩ kũya Mwingĩ wĩthĩa andũ nĩmasoma. Ĩngĩ nĩwaelesya kana mwako wa kĩmanyĩsyo kĩĩ wĩenda silingi milioni 350, akũĩkĩĩthya kana ena mũĩkĩĩo kana kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkĩkwakwa serikali nene yavikĩĩa na kũvĩtũkĩthya mbesa sya mwako ũũ, o vala mwako ũũ ũtonya ũkua ĩlungu ya myaka 2. Ũndũ twĩ na campus wa Kitui taoni, twĩ na campus ĩngĩ kũya Wote, na the next campus university yaitũ yavangĩte in our strategic plan kũseũvya nĩ ĩsu yĩ kũya Mwingĩ, na nĩtwakwatĩanĩa kana tũkwendeea kũthũkũma ĩmwe na atongosya maitũ na serikali wĩthĩe campus ĩsu nĩyasũvw'a nesa na andũ no masome makyuma vakuvĩ kũya Mwingĩ. Mwene kĩvĩla wa asomi aa Titus Kĩvaa nĩwaelesya kana ona vamwe na kũkwata kĩsomo ũkuvĩnĩ, mĩkalĩle ĩkokĩla, o vamwe na kĩsio kĩĩ kũkĩlw'a kĩ-ũchumi, sukulu ũũ wa ĩũlũ wamina kwakwa kĩsionĩ kĩĩ kya Kanzoka. Wĩthĩwa maũndũ manene maketwe nĩ mwaka ũsu kana campus ĩsu yaũka vau, vena maũndũ maingĩ ma kĩ-ũchumi methĩwa eka kũsoma, makethĩa na masomo maingĩ ma degree, syana isu sisome kuma vakuvĩ na wĩthĩe ve o maũndũ ala angĩ mokũnwa na andũ ala me katika ũtũi ũsu kwondũ wa kũsupport kana kũnenge vinya maũndũ ma masomo ma asomi na alimũ na andũ ala angĩ onthe methĩawa makwendekana maũndũ onthe ma kũsupport ũndũ wa university. Campbell Mũnyambo nake na ũla nĩ coordinator wa kĩkundi kĩĩ nĩwathuthya ndongoi sya kĩũteti isukumĩe kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ kũĩkĩĩthya kana kĩkamatethya vanene ekali ma mũsyĩ wa Mwingĩ na isio ingĩ. Na nĩkwambĩa Mwingĩ, kĩla ngwenda ũthuthya atongoi maitũ nĩ kana nĩtwĩtĩkĩlanei tũkwatane vamwe, nĩ kana twahakikishe kana twone kana university ĩsu nĩkwambĩa vaa Mwingĩ, nũndũ university nĩ cross cutting na ĩketa for andũ aingĩ, andũ ma Mwingĩ, andũ ma Kenya nzima. Na ĩvo ĩkaete biashara ila syĩtuma andũ maitũ methĩa na kĩndũ kya kũtanĩa, nũndũ ĩ yoka ĩna lot of wealth. Na so nĩkũlya even our party leader, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, nĩtwĩsĩ university ĩvo katika ngoo yake Mwingĩ, na Mheshimiwa Gideon Muriungi, Mheshimiwa CNN, onthe nĩ kana maũke tũkwatĩanĩe na professionals na business community, nĩ kana tũhakikishe kana kĩlungu kitũ kya Mwingĩ nĩkyakwata university ĩla ĩtethya andũ maitũ. Asomi aa kwĩ mwaka wa 2016 nĩmanenganie kĩwanza kya eka 15 nĩ kenda kwakwa kwa sukulu ũũ. VC ũũ nĩwongelie kana mĩvango ya kũendeesya sukulu ũũ nĩtwaĩswe nĩ University Council kũelesya kana sukulu ũũ wakwa nĩ serikali nene ĩ mũamba na ĩla ya mĩtiũko. 350 million to set up a good campus with all the facilities required for accreditation by the Commission for University Education, not less than 350 million for a start. Then Kuma kĩmanyĩsyonĩ kya SEKU kĩla kĩ sokonĩ wa Kwa Vonza, Kitui Rural nĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Mũsangi, kumbe vetawa Kanzoka, na wĩ ngalĩko sya Kitui Rural. Tũsonge na mbee. Ũtalo mũnene wa syana syĩ na ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 2 nitiĩtwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ asyai masyo na kũtwawa maovisinĩ ma kũsũvĩa syana kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na Mwandu Emily Kĩmanzi, ũla nĩ ovisa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma syana, easya asyai ma syana ii maitiaa nyũmbanĩ sya kũkomboa na kũthi ayumya ũkany'o kwa ala me na mĩtuo ĩĩ, aiweta kana maovisaa ma ĩsalũ nĩmaendee na ũkunĩkĩli kwĩkĩa mbĩnĩ ala matiĩte syana ii. Na ĩyo nĩnaeteiwe kana ka mwaka ũmwe kaũka katiwa vaa ovisinĩ nĩ mũndũ ũneyĩtaa Mũsamaria Mwema. Inyia akatiie kyumwa kyathelile na ndesĩkĩe eva, na twosa twatwaa Children's Home. Na angĩ, for the last 3 weeks, vaa nĩnĩkwatĩte syana ivĩtũkĩte 10. Asyai matiie na mathi. Nĩenda wasya kana asyai nĩmwenda mũmanye kana kwĩ na sheria ila sya kana no lasima wasyaa kana ũsũvĩe. Ndeto ya kwasya we nũemiwe, serikali yoselele vu vangĩ, that is, ũsu nĩ criminal. Na kĩ-sheria sya syana ũu ndwĩtĩkĩlĩtw'e. Kwoou andũ ala mũũtwaana na mũyĩemanwa na inyw'onthe mũilea syana, makoaninĩ asu onthe ala asyai mevo already nĩnakwatĩthisye nĩ kana mamanye kana ve na Children's Act. Na Children's Act ĩno ambayo nĩ sheria sya syana, ona ndĩnamina myei 3. Kwoou twenda kĩla mũndũ serekalĩnĩ, nĩ volisi, nĩ koti, nĩ chivu, kĩla mũndũ ũla wĩ wĩanĩ wa ũsisya syana, tũmanye kana kwĩ na sheria ĩsu yavĩtũkĩthiwe, Children's Act of 2022, ya kana andũ masũvĩe syana syoo. Mwasyaa na mũndũ, mwĩthei mũtwaanĩte kana mũitwaanĩte, ona mwaemanwa, nũndũ yu andũ mekilye maemanwa maikola syana. Na yu syana iitw'ĩka syĩtiwa syĩ syoka. Twaema ũsũvĩa syana myaka yũkĩte, tũiketha na generation. Kwoou we wĩsilya ũvoo wa kũtia mwana noithi, noithi, noithi ũitwawa, wĩyũlwa kana waĩ na syana. Kĩndũ kyu nĩ kĩndũ twenda ũsisya ta community. Na tũimanyana nyumba kumi, tũmanye ajirani naaũ. Nũndũ yu andũ meũka makakomboa nyũmba mũjinĩ, Kariobangi, mũtitũnĩ, Kathome. Kĩla vandũ kwĩ na tũ rentals yu. Mũndũ aikomboa nyũmba, na ayũka ayĩka kĩndũ na ithi, na wakũlya andũ maikwĩa anetawa inyia Angilesi, na mayĩsĩ kwoo. Kwoou tafadhali nyumba kumi na chief tũtethyei maũndũnĩ aa ma kũmanya andũ aa meũka ũkomboa nyũmba, na maitia syana na mũndũ ai. Na nĩw'o mũtuo ũsu ti mũseo. Mũsyĩ ũmwe ngalĩko sya Likoni kauntinĩ ya Mombasa nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũmatetheesya kũete mwĩĩ wa mwana woo kũũ Kenya, ũla watiiwe nĩ thayũ myei 6 mĩvĩtu kũya ngalĩko sya nthĩ ya Saudi Arabia. Kavindanĩ kau, mũsyĩ ũũ ĩngĩ nĩwatanĩa mwĩĩtu woo ũmwe, na ũla ũsyokie vaa Kenya e mũima ĩtina wa kũthĩnĩa Saudia, kũla ũnaendete kũthũkũma. Angelina Musee na livoti ĩno ya kĩĩo kya ene nthĩ asu ngalĩko sya Likoni. Mimi nilikuwa na watoto wawili Saudi Arabia. Mbona huyu mwingine aliteswa lakini hakunyimwa chakula? Lakini alikaa mpaka akamaliza miaka 2 na miezi 6 ndo akamleta. Lakini Mwanakombo alitoroka kwa sababu ulikuwa ni mgonjwa na hapewi chakula. Hiyo ndo iliyomfanya mpaka Mwanakombo aage dunia. Hicho peke yake. Nĩ kĩĩo kya mwaitũ ũũ Mishi Hamisi, na ũla wĩ na kĩũũyũ kingĩ ĩtina wa mwĩĩ wa mwĩĩtu wake Mwanakombo Yusuf kũkwama nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia kwa kĩlungu kya myei 6, o na kũtw'ĩka e na ũtanu ĩtina wa mwana wake Mwana Juma Hamisi kũsyokethya vaa Kenya ĩtina wa kũthĩnĩkĩa nthĩ ĩsu. Mimi ndo wake Mwanakombo. Inaniuma sana, sana, sana. Mwanakombo aliniacha watoto wawili, ana miaka 23 kufikia saa hii. Mtoto wangu mdogo hakuondoka akiwa mgonjwa, sikufikiria. Mwanakombo hakujalazwa hospitali hata siku moja. Sijui kitu gani mpaka sasa kimuua, na mpaka sasa inavyosemekana Mwanakombo yuko mochari. Wasichana wenzangu kwa saa hizi wangesitisha, tutafute vibarua, japokuwa hakuna Mombasa yetu na Kenya yetu hakuna, basi tukaange hata viazi mabarabarani, lakini tusijaribu kuvuka mpaka twende Saudi Arabia. Mwana Juma, Juma Hamisi, na ũla wasyokethisye e mũima, aendie nthĩ ya Saudi Arabia mwai wa kelĩ mwaka wa 2019 kũmantha wĩa na aminana na kũvika kũu, avikĩĩa kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ. Kiukweli hakuna raha, ni dhiki na masononeko na kunyanyaswa, kupigwa, kufungiwa chooni, kunyimwa chakula, kunyimwa mshahara wako. Kwĩanana na Mwana Juma nĩ kana ũtina wa nzikayo syake sya kũneena na agent ũla wamũtwaie Saudia yavikĩĩa kũsyaa matunda o na ĩtina wa kũmũelesya ũndũ wathĩnaswa nĩ ala mamwandĩkĩte. Hawana usaidizi. Akishakupeleka Saudia, pindi utakapompigia, haezi kusaidia, hakupatii msaada wowote. Maagent kwanza ndo wafeli kabisa kabisa, hawana msaada. Kwanza hivi vituo vifungwe na wachukuliwe hatua kubwa sana maagent wetu wa Kenya. Mũsyĩ ũũ nĩwaumya wĩtano kwĩ selikalĩ ĩvikĩĩe kũmatetheesya kũtũnga mwĩĩ wa mwĩĩtu woo Mwanakombo Yusuf, na ũla nĩ mũnini wa Mwana Juma na ũla wakw'ĩĩe nthĩ ĩsu myei 6 mĩvĩtu. Alifariki mwezi wa pili tarehe 5 saa 2 usubuhi, vile karatasi alivyokwenda ziona hospitali. Ni juzi hiyo, mwezi wa 8 tarehe 14 ndo napata hizo habari. Na Mwanakombo alifariki kutoka mwezi wa pili tarehe 5. Sasa nikashangaa, kwa nini hawakunielezea kutoka hizo siku? Hiyo ndio uchungu ambao nasikia. Kwa nini hawakunielezea kutoka hizo siku? Nahangaika mchana na usiku. Mishi Hamisi na ũla nĩ inyia wa eĩtu aa nĩwaelesye kana mwĩĩtu wake Mwanakombo aendie nthĩ ya Saudia mwaka wa 2021, vala akomanie na mathĩna na kũvikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ mwai wa kelĩ mwaka ũũ kwa nzĩa itakũeleeka. Omba, mimi naomba kama mzazi wa Mwanakombo, kile kitu naomba nimuone Mwanakombo anitoe hapa Kenya nimzike. Hicho ndo ninaomba Kenya, hicho ndo naomba serikali, hicho ndo naomba rais wetu, yoyote atakaomuona, waheshimiwa wangu, Mishi Mboko, mahali kokote uliko. O na ũu wĩ vo, director mũnene wa ĩkundi ĩte ya kĩselikalĩ ya kũtetea haki sya amwaitũ na syana ya Sisters for Justice, Naila Abdalla, nĩwaweta kana ve na vata wa selikalĩ kwĩkĩa ũkunĩkĩli agents ma kũtwaa Akenya nthĩ sya nza kũmamanthĩa mawĩa kwĩtana Akenya aingĩ na ala methĩĩtwe maithĩnĩkĩa na aingĩ moo kũvikĩĩa kwasya mathayũ moo nthĩ sya nza kavindanĩ kala makũmanthĩa andũ moo. Basi Wasaudia wasiwatafute mahadama kutoka Kenya, watafute mahadama wao wenyewe. Ikiwa watawaletea mahadama, watawaletea mahadama wafanye kazi kuwasaidia wao, mwisho wanawaua. Basi hii kitu ibaniwe, na yeyote, mkubwa yeyote anayehusika katika mambo kama haya, basi akatizwe hiyo mradi yake. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nĩkwatya silikalĩ nĩkwĩw'a kĩĩo kya mũsyĩ ũsu, na ala mena, kana ala makwenda kũthi ũmantha wĩa ngalĩko sya Saudi Arabia, nĩkwatya nĩmwĩthĩte mũyona maũvoo ũndũ methĩĩtwe mayũka mate maseo ĩũlũ wa nthĩ ĩsu, ũndũ Akenya methĩĩtwe mainyamaa. Na twĩsonga na mbee nĩ kana mbee wa aatĩĩi 300 ma ĩkundi ya kanisa wa Katoleki ya Legio Maria kwĩ ũmũnthĩ nĩmathiũka sokonĩ wa Mũkũyũnĩ Kaiti kũtanĩa mĩthenya 100 kuma ĩkundi yĩĩ yambĩĩa Diocese ya Mũkũyũnĩ, na vala President mũnyuve William Ruto wathaithie namo na kũvanda mũtĩ. Athaithi ma kanisa ũũ nĩmaĩkĩĩthya kana kũtanĩa kwoo kwĩũka na ngatho mbingĩ ĩtina wa Kenya kũmina ũsakũani kwa nzĩa ya mũuo. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũsĩĩie kũtana kũũ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Aatĩĩi ma kanisa wa Katoleki nthĩ yonthe makĩtanĩa mũthenya wa kũvinga kwa mwaka wa 100 kwa ĩkundi ya Legio Maria mbee wa athaithi 300 ma kanisa ũũ ũla wĩ Mũkũyũnĩ Kaiti ũmũnthĩ nĩmaatĩanĩa sokonĩ ũũ makĩtanĩa kũvinga kwa mwaka ũũ. Tũsherekea myaka ũkũlĩ ũvingaa mwaka wa 100 wa kuma Legio yambĩĩwa. Legio yambĩĩe 1921, September 7th, na kuma last year, 2021, twĩthĩĩtwe na mwaka wa ũsu wa centenary, na yu ũmũnthĩ vaa Mũkũyũnĩ twĩvingaa ũmũnthĩ. Etĩkĩli ma kanisa ũũ matongoew'e nĩ Mũwandu Elizabeth Mwĩkali, mũtongoi wa Legio Maria kyũrio kya Mũkũyũnĩ, nũkũweta kana nĩ ũtanu kwoo makĩtanĩa mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ, ĩtina wa Kenya kũtwaĩĩsya ũsakũani kwa nzĩa ya mũuo. Na twĩenda mũuo, twĩvoyaa nthĩnĩ wa mũuo, tũitũnga mũvea kwondũ wa kyama kĩla Ngai ũnatwĩkie nũndũ wa kũtũnenga president mpya, na twetha twĩ na mũuo ũsu, na twĩvoya nĩ kenda mũuo ũsu ũendee na nthĩ yaitũ yonthe ya Kenya, twĩthe twĩ ĩmwe, twĩvoya ungu wa ũsesei wa Mwaitũ Bikira Maria, na tũyĩendeea na ũtũnga mũvea nũndũ wa nthĩ yaitũ kwĩtha yĩ na mũuo, twĩvoya mũuo. Mũsumbĩ mũthĩve Doctor William Ruto athaithĩle kanisanĩ ũũ mwaka wa 2019, na vala yu meũmwenda alũlũmĩlye mũuo o na ĩtina wa kũya kĩthitũ kyumwa kyũkĩte. Ĩyo nĩyo kanisa yakwa ya Mũkũyũnĩ. Wasya vaa ĩtina twĩ na mwaka ũmwe ũtwete na kwakwa kanisa, na nĩ wa ĩkundi ya Legio ya Maria. Ĩkundi ya Maria nĩ kw'oko kwa kelĩ kwa kanisa kũla kũthũkũmaa na mũthembi katika maũndũ ma evangelization. Na nĩtwonete o ĩkũnĩte wĩa mwingĩ katĩ ya kanisa ũyũ. Na ũmũnthĩ twĩvingaa myaka 100, na twetha na attendance yĩ na members more than 300 this day. Na ĩĩ nĩ celebration ĩkũvingwa kĩla vandũ duniani. Kwoou kĩla parokia, teno itũ ya Mũkũyũnĩ, kĩla andũ mena mũthenya ũla meũtanĩa myaka ĩsu na meũvinga. Kwoou nĩtwĩw'a mũyo tũitũngĩa Ngai mũvea, nũndũ tũvoyaa Maria, tũvoyaa Ngai kwĩsĩla kwa ũvoyi wa Bikira Maria, ũla nĩũetae mũuo. Tũmwĩtaa Prince of Peace, na nokyo kĩtumi ngwona tũneethĩwe na mũuo mwingĩ mũno ĩvinda ya ũnyuvani. Na twĩvoya o na president aapĩthw'a, twĩthwe pia o na mũuo ũsu ũendelee. Na nĩtũngaa Ngai mũvea nũndũ wa mũsumbĩ ũla ũnatũnengie. Nĩtwĩthĩĩtwe nake, o na nĩtũvoyete nake vaa. Na wasya vaa ũlwĩthĩa nĩwavandie mũtĩ, okĩte ũtetheesya kwa kanisa ĩno yĩ vava. So God is great and we thank God for him. Caleb Kyalo, vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Kaiti, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea mũno Caleb kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ ngewa yake yamba ũndwa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, ĩndĩ nĩenda kwamba ũsoma motũmani menyu nũndũ nĩona me maingĩ mũno ĩũlũ wa ũneeni wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kana myaka 5 ngalĩkonĩ ya ũlei ti myaka mbingĩ, kwoou we endekethya kwĩkala ngalĩko ya ũlei nĩ kenda kũlũnga silikalĩ ya President ũla ũkĩte kwaavĩthw'a William Ruto. Eka nambĩe na Facebook Mũtongoi TV, Peter Mwangangi kuma Mwingĩ Kĩĩo easya, nyie ndiũkwata ũneeni wa Kalonzo kw'oko. Kalonzo aume vala ve Raila vyũ, maikwatana na Ruto. Raila nĩwatũnoisye na kũmũkwata kw'oko na aivalũka. Aya. Ũtũmani ũngĩ kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ wa Mbĩa na Ndeto TV. Mũtongoi TV, jamani, Kalonzo nĩwatũtavisye kana tũikekala ũpinzani, kwoou alike silikalĩnĩ. Mary Ngila, ngalĩko sya Taita Taveta. Nake ũngĩ easya nĩ Patrick Kelile kutoka Kitui Rural. Nami nakataana na maneno ya Kalonzo, Wakamba ni wengi kuliko mtu mmoja. Nake ũngĩ ayasya Kalonzo lika silikalĩnĩ nĩ mũnyao, Kĩtivo kuma Nzaĩnĩ. Nake ũngĩ atasya ũtwi nĩ Kalonzo Eliza Kĩlĩ. Okay. Mũtongoi TV, Kalonzo ekale vau ũleinĩ alũnge silikalĩ nĩ ngũmbaũ ya mũĩkĩĩo kyũmanĩ. Na ĩndĩ motũmani atatũ nĩ kenda twambe ũyũ ũthyũmũonĩ. Ũno yasya Kalonzo enda kwosa ũsumbĩ 2027. Enda kwosa ũsumbĩ 2027, etĩkĩle kwĩkala opposition. Otherwise, 2022 akethĩwa na 78 years. Nĩtawa Kyalo nĩ Kalumoni. Ũsu akũna nginya masavu ma myaka. Nake ũno yasya Kalonzo nĩekale vau ngwatanĩonĩ ya ũlei na kwĩthĩwa na mũsimamo. Ũno etawa Meshack Mutua from Kamandio Katisa. Na ĩndĩ ũtũmani elĩ ma mũthya nĩona me maingĩ mũno, ĩndĩ nĩsoma elĩ ma mũthya yu, angĩ nĩngũsoma ndiminũkĩlĩlya maũvoo. Kava opposition nĩ mwene wendo kuma Kitui, nake wa mũthya Kalonzo aneena nesa ta mũtongoi nĩ Ngwele wa Mbua. Twendee na kũneena, maũtũmani menyu nĩngũmasoma, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114 9218 37, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mowau maendee maalyũkĩte. Tũendete na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeena jinsi ya ũthatu isu to a positive, ĩketha kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ mũtheu aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mathandũ amba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkonaa nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ila syĩkwona ũndũ tũthatĩte. Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩlye. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya na ndisoma ũtũmani ũmwe w'oka. Mũtongoi TV watinda ata Erastus na atinda nesa, nyie kwa woni wakwa nĩ kana Kalonzo na Raila mekale upinzani, masukume Ruto eanĩsye mawatho make na ayekana na kũvĩndũka kũvĩndũka. Nĩ Sami Kĩema Kakomboni East. Asolanated. Okay. Tũsonge na mbee. Alimũ anene kuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ yu nĩmakũlya President mũsakũe Doctor William Samoei Ruto kwĩanĩsya wĩw'ano ũla meekĩanĩe mbee wa ũnyuvani na kwĩkĩa saii ta charter. Alimũ aa measya mena wĩkwatyo kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũlũngalya ũtongoi wa imanyĩsyo sya ĩũlũ kwa ilovia mbeanu kwa imanyĩsyo ii vamwe na kũkunĩkĩla mĩsaala ya alimũ. For the first time, the country must be proud of having a PhD holder as the head of state. We are requesting him to respect the university lecturers and classify them to where they belong. When things are very sweet with the public service, we are called parastatals. When things are very sweet with the parastatals, we are called public servants. So we want a very clear demarcation of where we are and start enjoying what other public servants are enjoying. Katika utendakazi ama katika kupeana usaidizi kwa vyuo vikuu, vyuo vya kiserikali visiangamizwe kwa sababu ya kupeana nafasi ya vyuo vya kibinafsi kufanya nini? We look forward to establishment and equipping of TVETs or technical institutions as an engine to drive the manufacturing sector and all other aspects of the republic, and also the timely opening or implementation of the Open University as promised in the charter. We are supposed to have vice chancellors who should be competitive, and only those who emerge best should be appointed. We've had situations where candidates who performed dismally have been appointed, and you can only know what that would mean to such institutions. Na mũthya nĩ kana makundi kĩvathũkany'o ala matongoesye mbaĩ ila mbathũle yu measya mena wĩkwatyo wa kũkwata ũsũngĩo wa kũtw'a ungu wa ũtongoi wa President mũsakũe Doctor William Samoei Ruto. Makundi aa matongoew'e nĩ ĩkundi ya Nubian Rights Forum measya aki syoo ta andũ nĩ ikinyangĩwe nthĩ kwa ĩvinda yĩasa ũtongoinĩ wa President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta, vala meĩkwatya kana William Ruto nũkũtũngĩĩa mwanya na mwĩana woo maũndũnĩ ma waki wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũya kĩthitũ kũtw'ĩka President. Tuko na matarajio makubwa, manake Rais Doctor William Ruto alizungumzia maswala ya hatakubali Mkenya yeyote awe akikandamizwa juu ya kupata vitambulisho. Alisema Wakenya wote ni Wakenya, na hiyo hatutasahau, na tunamwombea Mungu. Swearing in ni on Tuesday. After swearing in, sisi minority tribes tunataka kuona citizenship rights yetu imekuwa kama citizenship right ya kila Mkenya mwingine. So there is still a big challenge ambayo we hope President Doctor William Ruto ataangazia, manake he is the only person ambaye aliweka department katika ofisi yake ambayo ina deal na issues za minority. So now we want to see those things implemented, or we want to see those things in action. Lazima a measures must be put in place as much as representation is concerned. Kama leo katika nomination list tungelikuwa tumeona Mnubi amekuwa nominated, Ongiek mmoja, Senger mmoja, something of that sort, but there's still a big challenge. Na ĩndĩ vau nĩvo ngũvika mũthya wa maũvoo ma ũsakũani 2022, na ndaumaalĩte, nĩenda kwamba ũsya motũmani menyu, na nĩenda kũsisya YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, ĩũlũ wa kĩla tũũneenanasya ũmũnthĩ ĩũlũ wa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũvikĩĩa kwasya kavaa kwĩkala nthĩnĩ wa opposition myaka 5 ti mbingĩ na kũlũnga silikalĩ. Ũno easya, nyie ndikwĩtĩkĩlana nake, thiku e weka. Ũno etawa Joseph Mumbe, na akasya, rest in peace, Queen, nĩkwatya nĩ Queen Elizabeth 2, na ũla ũneethĩwa atiwa nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 96. Na ĩndĩ ũngĩ nake easya, SKM akwatane na silikalĩ maendeeo moke Ũkamba, opposition ti vaseo. Ũno etawa Mbuva e ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ Robert Maingi easya, twĩ o vaa Iraq, Baghdad, lakini ithe aume vaa vai thĩna. Okay. Nenda ũsoma ũtũmani ũmwe wa mũthya ngalĩko ya Facebook. Mũtongoi TV ũno asya, being in opposition and you stay strong as you prepare yourself for 2027. Oh, easya Kalonzo ekale opposition, endeea na kwĩyũmbany'a ũsakũaninĩ wa 2027. Ĩtawa Fei ka Kĩtui. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala matũma maũtũmani, kwa ala masyaĩĩsya nthĩnĩ wa TV ya Mũtongoi. Na ĩndĩ Sharon Ndinda, ũla walyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Saa 3:30 kamũndĩlĩ nĩngũsyokethya na maũvoo angĩ mbeange. Kwa oyu, tiwa nesa, ĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba.